wakacyjnej przerwie ruszają pomału jesienne rozgrywki młodzieżowe. Jako pierwsza spośród drużyn Stadionu Śląskiego swój sezon zainaugurowali podopieczni trenera Pawła Grycmana w ramach pierwszej kolejki Śląskiej Ligi Juniorów Starszych, mierząc się w Tychach z tamtejszą Akademią Piłki Nożnej GKS. Od pierwszego gwizdka sędziego na boisku wyraźnie dominowali chorzowianie. Goście z coraz większą swobodą przedostawali się pod bramkę przeciwnika, a o ile ich pierwsze ataki nie były dużym zagrożeniem dla tyskiej bramki, to z biegiem czasu okazje do zdobycia gola stawały się coraz klarowniejsze. W 22 minucie naszemu zespołowi pomógł nieco obrońca gospodarzy, który w polu karnym zatrzymał ręką dośrodkowywaną z prawej strony piłkę. Sędzia podyktował rzut karny, który bez żadnych problemów na gola zamienił Aleks Tyszczak. Do końca pierwszej połowy chorzowianie stwarzali sobie kolejne doskonałe sytuacje do podwyższenia wyniku. Bramkarz Stadionu Adrian Śmiłowski do interwencji został zmuszony właściwie tylko raz. Podopieczni Pawła Grycmana do gwizdka kończącego pierwszą odsłonę nie wykorzystali niestety żadnej ze stworzonych sobie okazji na zdobycie bramki. Po przerwie można było odnieść wrażenie, że w szatniach piłkarze jednych i drugich zamienili się koszulkami. Teraz bowiem to Tyszanie atakowali dużo groźniej, zaś Stadion miał problemy ze skonstruowaniem solidnej akcji ofensywnej. Śmiłowski kilka razy ratował swoich kolegów ze swoich opresji. Konsekwentna gra gospodarzy przyniosła efekt w 69 minucie, kiedy kolejny z ataków sunących na bramkę Stadionu doprowadził do wyrównania. Chwilę później sędzia zarządził krótką przerwę na uzupełnienie płynów, po której do roboty wzięli się chorzowianie. Mocno zmobilizowani jeszcze raz narzucili Tychom swoje warunki gry, z dużą pewnością siebie pracując na zdobycie 3 punktów. Efekt przyszedł na niespełna 10 minut przed końcem spotkania, a decydującego gola zdobył rezerwowy Robert Gladowski. Do końca meczu wynik nie uległ zmianie. Chorzowianie mieli mecz pod kontrolą, a pod bramką przeciwnika brakowało im jedynie skuteczności. Stadion Śląski wygrał w Tychach z GKS-em 2-1 i zainkasował pierwsze 3 punkty w sezonie. Niewykorzystane sytuacje na 2-0 w pierwszej połowie wprowadziły niepotrzebną nerwowość w szeregi naszych zawodników. No nie ukrywam też, że zbyt wielkim spokojem weszliśmy w drugą połowę, a gospodarze, czyli Tychy, wręcz przeciwnie, były bardziej zmotywowane, zmobilizowane. Z tego wyniknęła ich przewaga w środku boiska i sytuacje bramkowe, które doprowadziły do wyrównania. My na szczęście potrafiliśmy wykorzystać błąd przeciwnika i
Cieszy nas na pewno, że inauguracja odbyła się tutaj i na dodatek 3 punkty zawieziemy do Chorzowa. W pierwszej połowie to my przeważaliśmy, ale nie wyszliśmy na drugą zmotywowani. Rozprężyliśmy się, przez to przeciwnik przez pierwsze 25 minut przeważał drugiej połowy. Umiejętnościami przewyższaliśmy rywali, zdecydowanie. My staraliśmy się grać swoją piłkę, staraliśmy się grać tym sposobem, jakim uczymy się grać. Chłopcy mają dać siebie wszystko. No ja myślę, że tutaj Stadion, dobra drużyna, aczkolwiek byliśmy w stanie w drugiej połowie przechylić tą szalę zwycięstwa na swoją korzyść. No, indywidualny błąd, który się zdarzył, spowodował, że ten mecz się tak, a nie inaczej zakończył. Tak jak mówię, ze zbyt wielkim spokojem weszliśmy w tą drugą połowę. Myślę, że ta pierwsza nas zbytnio uspokoiła, że wszystko toczy się zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Jest gra, jest jakość, akcje nam się układają. Jedynie czego brakowało to faktycznie tej skuteczności, ale to przyjdzie i strzelimy na 2-0. Tutaj mecz pokazał, że było inaczej. Od razu po tej bramce, kiedy była przerwa na wody, no to trenerzy nas zmotywowali, pomogli nam w tej sytuacji i dzięki temu wyszliśmy na nich i strzeliśmy tą bramkę. Myślę, że wejście było pozytywne, naprawdę dobrze weszłem w mecz i dałem trenerowi po prostu powód do dumy ze mnie z powodu tej bramki. Zobaczymy, co pokaże konkurencja. My wierzymy we własne możliwości, wierzymy w tych chłopaków. To nie tylko ta 18, która tutaj wystąpiła w Tychach, ale to jeszcze co najmniej 5-6 zawodników, którzy kandydują do gry w Śląskiej Lidze Juniorów Starszych, którzy dzisiaj się nie zmieścili w składzie. Także myślę, kadra jest szeroka i mocna. Musimy tylko pracować nad treningach, nad wyeliminowaniem błędów, a myślę, że cel określi się sam w trakcie ligi. 15 kolejek, 14 jeszcze do zagrania, bardzo dużo. Myślę, że ten cel, tak jak powiedziałem, wyklaruje się w trakcie rozgrywek. To jest naprawdę dobry start ligi i myślę, że uszczęśliwiłem trochę chłopaków tym golem. Jestem zadowolony z tego ogólnie. Ja myślę, że pierwszy mecz dla niektórych chłopaków był troszeczkę takim za dużym napięciem, stresem może i bardzo nerwowo do tego podeszli. Dlatego też pierwsza połowa była w ich wykonaniu troszeczkę słabsza niektórych zawodników i obraz gry tak wyglądał. W drugiej połowie, kiedy te emocje już opadły, kiedy skoncentrowali się tylko na grze, wyglądało to zdecydowanie lepiej. Mierzymy na najwyższy stopień w lidze, jesteśmy faworytami ligi ogólnie i tak się na to nastawiamy.